Belice no se mira en los mapas. Belice se respira en la penumbra de una mañana que aún no decide si ser selva o ser océano. Si caminas por las calles de Dangriga o te pierdes en los senderos de San Ignacio, lo primero que te golpeará no es el calor, sino el aroma. Es una mezcla densa de leche de coco hirviendo, el humo dulce de la leña de caoba y ese rastro salino que el Caribe deposita como una ofrenda sobre la piel de sus habitantes. Aquí el saludo no es una formalidad, es un reconocimiento, un "Hey Bayway" o un asentamiento de cabeza que carga con la herencia de 3 mundos que decidieron dejar de pelear para empezar a coexistir. El anclaje conceptual de esta tierra es la armonía de los bordes. Belice es un lugar donde la piedra caliza de los templos mayas se rinde ante las raíces de los manglares. No es un país de centros, es un país de encuentros. ¿A qué sabe su mañana? Sabe a fraillac calientes, esa masa frita que se infla con el corazón de quien regresa a casa, acompañada de frijoles refritos que han pasado toda la noche absorbiendo el alma de la cocina. Pero más allá del paladar, Belice suena. No es el estruendo de una metrópoli, sino el ritmo sincopado del tambor, primero y segunda, que late en el pecho de los jóvenes garífunas, recordándoles que su sangre cruzó el mar para nunca ser domada. Hubo un hombre que entendió que la libertad de un pueblo no se firma solo en los despachos de Londres, sino en el polvo de las carreteras secundarias. George Carter Price. A menudo lo llamamos el padre de la nación, pero esa etiqueta es demasiado rígida para alguien que prefería el asiento de un viejo Land Rover a cualquier trono de terciopelo. Imaginen a este hombre, de formación jesuita, con una disciplina que rayaba en el ascetismo. Price no tenía una mansión, vivía en una casa sencilla y se despertaba a las 5 de la mañana para rezar. Pero su verdadero altar era el mapa de una colonia que el mundo llamaba Honduras Británica y que él insistía en llamar Belice. Su conflicto no fue solo político, fue un dilema ético profundo. ¿Cómo guiar a un pueblo tan diverso, mayas, criollos, menonitas, garífunas, hacia una identidad única sin borrar sus cicatrices individuales? La paradoja de Price es que para unir a Belice tuvo que ser un hombre profundamente solitario. Mientras otros líderes buscaban la opulencia, él recorría los pueblos más remotos en su Land Rover, deteniéndose para recoger a personas que caminaban por el arcén. Cuentan que en sus viajes se sentaba a comer lo que la gente le ofreciera, escuchando más de lo que hablaba. Su lucha no era contra un sistema de armas, sino contra la invisibilidad. Luchaba contra la idea de que su país era solo un apéndice de madera y azúcar para un imperio lejano. Esa misma humildad de Price, ese caminar entre gigantes sin olvidar el tacto de la tierra, no se quedó en los libros de historia, se filtró por las grietas del tiempo hasta instalarse en las manos de quienes hoy, sin saberlo, mantienen viva la promesa de una tierra que se cultiva con paciencia. Porque la grandeza de una nación no se mide por sus monumentos, sino por el sudor de quien dobla la espalda sobre el surco para alimentar un sueño. Si creían que ya conocían este rincón del mundo, prepárense para abrir su propio gabinete de curiosidades. Belice es un desafío constante a la lógica. Primero, hablemos de su bandera. Es la única bandera nacional en el mundo que muestra a seres humanos de forma tan prominente. Pero no son guerreros ni reyes, son 2 leñadores, uno mestizo y otro afrodescendiente, sosteniendo sus herramientas de trabajo bajo un árbol de caoba. Es una declaración de principios. Aquí, el trabajo y la mezcla de razas son el verdadero escudo de armas. ¿Sabían que Belice alberga el segundo arrecife de coral más grande del planeta? Pero lo que realmente quita el aliento es el Gran Agujero Azul, un sumidero perfectamente circular de más de 300 metros de ancho, que parece el ojo de un gigante mirando hacia el espacio.
Los buzos dicen que bajar allí es como entrar en una catedral de estalactitas sumergidas, un recordatorio de que la Tierra tiene recuerdos que datan de la edad de hielo. Y si nos adentramos en la selva, encontramos el mono aullador negro. No se dejen engañar por su tamaño. Su grito puede escucharse a casi 5 kilómetros de distancia a través de la densa vegetación. Es un sonido gutural, casi prehistórico, que te recuerda que en Belice la naturaleza no es un decorado, es la dueña de la casa. Y para los amantes de los récords científicos, Belice tiene la única reserva de jaguares del mundo, el Santuario de Vida Silvestre Cochcom. Es un lugar donde el tiempo se detuvo para proteger al felino más sagrado de América. Aquí, la ciencia y el mito te dan la mano bajo la sombra del gigante dormido. Una cadena montañosa que dibuja la silueta de un hombre acostado mirando al cielo, esperando quizás el próximo ciclo del calendario maya. Al final, Belice nos enseña una lección que el mundo moderno suele olvidar. Nos enseña que la identidad no es un bloque sólido de granito, sino un tejido vivo de hilos diferentes, que al cruzarse crean algo más fuerte que sus partes por separado. Miramos a Mateo en su cultivo de cacao y recordamos a Price en su Land Rover, y comprendemos que Belice es la metáfora de la condición humana. Todos somos de alguna manera una mezcla de selva y mar, de pasado ancestral y presente incierto. Somos seres que buscan su voz entre los ruidos de la historia, intentando encontrar ese punto de equilibrio donde el respeto por el vecino es la única ley que realmente importa para sobrevivir. Belice es ese susurro que nos dice que no hace falta ser un gigante en el mapa para ser inmenso en el alma. Es la prueba de que la paz no es la ausencia de conflicto, sino la presencia de la diversidad aceptada con amor. Si alguna vez sienten que el mundo es demasiado ruidoso, miren hacia este pequeño rincón del Caribe. Allí el tiempo todavía se mide por el crecimiento del cacao y la marea que siempre, invariablemente, vuelve a besar la orilla. Soy Luisa, y si este viaje por el alma de Belice te ha tocado, suscríbete y acompáñame a recorrer el resto de nuestra América.